Ikuti aturan pemerintah. Na peugah lom keu pemerintah, keu Jokowi, ulil amri, nyan ulama lempap. Ulil amri keu pemerintah. Selama pemerintah masih taat. Pajan taat Jokowi binatang? Saban lagèe utak kah jih bacut hareuem teuga that. Pulang, pulang balek harta Bun Aziz, serahkan balek. Peuduek jak woe keudeh u Padang. Bèk tinggai keu nanggroe Aceh. Hana nanggroe ma keu nanggroe Aceh, hana tanoh ma keu nanggroe Aceh nyan. Bah pih ka manök cuco. Beuh, hana kaba saboh cak tanoh pih di nanggroe Aceh. Karena gara-gara kah, gara-gara kah hanco sesat bansa Aceh ubena. Gara-gara kah ubena ulama, ulama rabi ka peusesat lé kah binatang. Soe kah nyang seusunggoh jih? Yah kah engkau acok Olimpah hati gadeng. Berterima kasihlah kepada Allah. Andai saja lôn hana kuberkoar, 85 persen jeuet keu kafé bansa Aceh lôn. Keuneuk jak peusesat ureueng droeneuh. Contoh neukalon bangunan-bangunan nyoe nyan keuh. Bèk ka beubangga-bangga droe keuh. Bèk mudah untuk kalafazkan kata. Padum droe na ka peumalém lé awak kah, lé kah sehingga berani kajak kritik ulama. Nyan pembicaraan si tolol, idiot, bangai lam pukoe ma geukon. Syiek kèe jeuet keu ulama, bahkan nèk-nèk jih syiek kèe pucap. Na geuteupeue? Na geusadar keuh? Bèk ka beubangga-bangga droe keuh. Bèk mudah untuk kalafazkan kata. Padum droe na ka peumalém lé awak kah, lé kah sehingga berani kajak kritik ulama. Nyan pembicaraan si tolol, idiot, bangai lam pukoe ma geukon. Lam bruek teuôt yah geukon keuh ka bangai meunyoe nyan peurkataan kujaweueb lé lôn jinoe hai binatang nyang ka kabangga-banggakan gurèe keuh, padum droe ka geupeumalém. Padum droe nyang ka jeuet keu buet. Hah? Padum droe? Ka peutunyok siat bak lôn jinoe nyang ka lheueh geupeumalém lé gurèe-gurèe kaplat awak kah? Hah? Nyang berani meulawan keuzaliman ada. Tampilkan salah seorang nyang ka kabangga-banggakan gurèe awak kah, ka geupeumalém lé gurèe awak kah. Cuba. Ka peutunyok siat bak lôn meunyoe na. Bèk gadoh ka bangga-banggakan gurèe-gurèe kaplat kah nyan. Pajoh hareuem. Selalu menebar hujah, menebar fitnah terhadap ulama-ulama Aceh. Ka bangga keulampa ma keu MPU asai nyan dum. Ka lheueh kupeugah kan. Thon padum ka lheueh lôn peugah MPU nyan peue? Thon padum ka lheueh lôn peugah? Peue thon lôn peugah ka Teungku meutuah dan peue nan lôn balek nan MPU nyan? Hah? Peue nan lôn balek nan? Majelis Perusak Umat nyan keuh nyan MPU. Bèk hana neuteupeue. Hah? Cabang jih di Israel. NU cabang jih di Israel. MUI cabang di Israel. Merek sagai, nampak sagai Islam. Hah? Haba meunabi, akai meu-Yahudi. Buet di meu-Yahudi. Beuh, nyan nyang ka neupeucaya-peucaya lé ureueng droeneuh saat nyoe detik nyoe lôn peugah, nyang ka neubangga-banggakan lé ureueng droeneuh. Nyan Pak Bustami nyang ka neucalon lé ureueng droeneuh inoe, lam pukoe ma peue ka diresmikan di nanggroe Aceh. Ho ka FPI, FPI haram jadah, binatang, ho ka keutua FPI. Nyang ka lheueh ka unjuk rasa peutreun bansa gob ka kapek bansa droe lam pukoe ma keu pakon ka seungab. Ho ka si Atta Hirin. Ié kreh Jepang paléh keuh. Ho keuh ka keumeusöm? Hah? Lam rahim ma keuh ka tamong balek? Atta Hirin bajeueng. Ka lheueh kupeugah, ka lheueh kupeugah lé kèe bak kah binatang kan? Ka lheueh kupeugah. Awak kah binatang awak kah, Yahudi awak kah. Kon Islam. Ka pulo agama Allah lé awak kah, ka pulo ayat Allah lé awak kah. Binatang. Tapi buet keuh meu-Yahudi, meu-Iblih, meusyaitan buet keuh. Na nyata haba Abusyik nyoe? Hah? Na nyata? Lôn bèk ka pujoe. Adak ka pujoe pih hanjeuet kupo. Adak lôn ka hina pih kon teuntèe tumbang. Beuh, nyoe Abusyik nyoe. Kon ureueng laén Teungku meutuah. Nyan ban-ban ka dipeulaku di nanggroe Aceh, hana manusia nyang beudôh. Di saat na rakyat nyang mengkritik para MPU asèe nyan, ka teunak keu masyarakat lôn, teunak bansa lôn. Kheun lam peuteubiet su, tiek hadis-hadis, tiek ayat-ayat lam pukoe ma keuh. Ka teumipèe lé awak kah bansa lôn. Hah, nèk awak kah, syiek kèe peusyahadat keuh, na keuteupeue binatang. Awai nèk kèe mantong jeuet keu ulama ketimbang awak-awak kah nyoe. Nyang ka pujoe-pujoe droe keuh lawét nyoe. Nyoe kon ulama nyang ka pujoe-pujoe lé awak kah nyan. Dajeue, dajeue seusunggoh jih nyang memfitnah terhadap ulama-ulama asli darah Aceh, nyang menghapuskan sejarah Aceh. Nyoe keuh nyoe dajeue nyang ka bangga-banggakan lé awak kah saat nyoe. Na geuteupeue? Kapiké soe bayeue. Meunyoe memang hana rhoh MPU, hana rhoh dalam peumerintahan, dikhop-khop péng bak peumeurintah hana lam pukoi mai. Hah? Dumpeue-dumpeue inoe na rhoh majlis lempap nyan mamandum inoe. Na rhoh NU, hah? Na rhoh MUI, na rhoh WH. Bahkan KUA dari soe cabang nyan, supo cabang Teungku meutuah. Hah? Inoe hana takheun lé keu Teungku, hana takheun lé keu ulama. Ulama toh hana takheun. Ulama toh lagèe-lagèe kaplat, kaplat lawét nyoe hana takheun. Meunyoe seumpat toh ngon kèe, ngon kèe kan inyak ateueh muka kukeuneuk toh hui. Cukôp boh kèe pih han kukeuneuk kalon sigoe. Gadôh ka bangga-banggakan lempap nyan inoe ureueng poh ulama Aceh, ureueng poh bansa Aceh, ureueng racon bansa Aceh, hana sadar keu lom lam pukoi ma keuh. Oh ma keuh. Hana sadar lom. Nyan ban ka dipeuhanco, nyan ban ka diobok-obok Aceh, nyan ban ka dipeumalèe maruah Aceh, nyan ban ka dipeurhot martabat Aceh, nyan ban ka dipeuhanco syariat Islam nyang ka neubangga-banggakan lé ureueng droe. Hah? Syariat setan. Hah? Seuramoe setan. Seuramoe Pancasila. Hana meutuléh Seuramoe Meukah. Jak baca bak koran Serambi Indonesia. Sadar bacut. Nyan picok geudeh lempap nyang ka neubangga-banggakan lé ureueng droeneuh nyan seusungguh jih ureueng hapus seujarah Aceh. Ureueng hapus ulama-ulama Aceh, ureueng jak peusesat bansa geutanyoe. Nyan biek-biek tamong dum ka jak meusinggah di nanggroe Aceh. Seolah-olah jih bansa Aceh, seolah-olah jih rakyat Aceh. Kon Teungku meutuah. Beuh, kon. Bah pih ka dimaneuk cuco di nanggroe Aceh. Tapi kon asal usul jih dari ié boh Aceh nyoe haba rasa beuh. Ié boh Aceh dibila bansa dih. Pat mantong diduek, pat mantong disinggah, pat mantong ditinggai, teutap até keudeh lam nanggroe dibila bansa dih. Kon dijak peuhanco bansa. Keu lôn jeuet ka anggab ureueng kapot, tapi nyang bukti keunyataan, mandum meuwoe ateueh gurèe awak kah di nanggroe Aceh ideh. Teungku-teungku Aceh lempap lawét nyoe tukang-tukang peulu dum jai that ka lahé di nanggroe Aceh. Gadôh neubangga-banggakan lempap dum. Inoe nyang na ramé teungku-teungku meudakwah cukôp jai rata sagoe, rata gampông, rata jurông, bahkan, siuroe lapan goe na nyang peugöt live bak TikTok. Nyan teungku-teungku modern lawét nyoe. Lapan goe siuroe, haba-haba sot sabe geubahas nyang meulawan keuzaliman dan meulawan keumungkaran adakah? Hah? Nah. Hai teungku-teungku meudakwah. Ka jeuet peuduek kitab-kitab ilèe bak sagoe bintéh lawan keumunafikan ilèe nanggroe Aceh. Nyoe pat jih cabang jihad fisabilillah di nanggroe Aceh ka lahé. Peurintah Islam munafék dum jinoe ka neubiarkan lé ureueng droeneuh. Lôn hana jeuet lôn kheun sapeue. Sa lôn kheun teuk ka neupeugah lôn hina ulama. Tapi nyang seusungguh jih keunyataan nyang lôn hina seulama nyoe ka nyoe. Maha suci Allah, keubeunaran nyan milék Allah, kon milék si para peunjual ayat Allah kon. Bèk geujak bangga-bangga droe geuh trép bak dayah, bèk geujak bangga-bangga droe geuh hebat. Cungkak, ulama-ulama cungkak, ulama-ulama angkuh lahé jai that ka di nanggroe Aceh. Ka, bahkan ka dimat geular, bahkan ka digelar dan juga ka dikuasai nanggroe Aceh. Nyang keuneuk jak obok-obok Aceh, keuneuk jak peurhot maruah dan martabat Aceh jinoe di nanggroe Aceh nyan. Soe nyang peuhanco Aceh, na kheueh biek-biek tamong ié boh Jepang dan ié boh kafé Beulanda keubah di nanggroe Aceh. Jinoe ka dimaneuk cuco awak nyan, nyoe kheueh peureute biek-biek nyan. Ka isambong lom sarong jaroe gaki peunjajah Jawa. Hana ulama jinoe nyang membela al-haq. Hana meusaboh. Beuh, hana meusaboh ulama jinoe siat nyang membela al-haq. Hana. Hana Teungku meutuah. Nyang neubangga-banggakan lé ureueng droeneuh, nyan ureueng bangga deungon keumaksiatan, ureueng sokong peumeurintah. Maté mamai, maté dudu keu peukara peujuangan Aceh meurdehka, ha? Maté mamai, maté yah-yah nyang han jeuet peugah, han jeuet bahas. Teuh panggong jeuet. Teuh podium jeuet carông. Hah? Menceritakan tentang hukum, menceritakan tentang fardu ain, tentang fardu nyoe, tentang fardu jéh. Tapi melawan kemungkaran dan kezaliman tidak ada seorang pun yang tampil di Aceh. Jadi bèk neujak bangga-banggakan droeneuh, bèk neujak bangga-banggakan droeneuh, gurèe droeneuh. Nyang ka padum droe ka geupeumalém ureueng. Toh bukti malém, mandum ka plat jeuet. Nyang didikan Abu Mudi nyan kah? Nyang didikan Abu Mudi nyan kah? Hah? Nyang lulus bak dayah Mudi Mesra beuh? Hah? Meusaboh hana nyang membela keubeunaran. Mandum jeuet keu pancuri tujoh. Beuh, mandum na nyang jeuet keu toke sabe, na nyang jeuet keu pari ahli koruptor, na nyang jeuet keu hana meutateupeue-teupeue dum. Nyang jeuet keu ureueng malém hana teungku meutuah. Jadi bèk neubangga-banggakan gurèe awak kah nyang ka geujak peumalém ureueng meuploh-ploh ribèe droe. Ci peudiok siat bak lôn. Peudiok siat bak lôn. Toh aneuk murit nyang gobnyan ka geujak peumalém, nyang beurani meulawan keuzaliman, ci peudiok siat bak lôn. Bèk neupap man saboh sidroe. Hah? Jak meurunoe ileumèe bak Kaplat. Jak meurunoe ileumèe-ileumèe. Fatwa dari kafé Syiah di Puruk, di Po Keudeh Nanggroe Aceh. Magam inong, inong droe, hai. Cit neubayangkan keu inong laén. Nyang peugah siat bak teungku nyan kan, watèe geurak ateueh inong geuh. Ha, neuyue bayang bak inong geuh keu lôn. Na ganteng bacut. Bèk hi buangén. Bèk meubintik-bintik bak muka. Hah? Ka lagèe Cina pajoh bangke bui keudeh. Malèe jikatan, pruet lé na raya, bebe raya. Nyoe keunyoe donya karab akhé, ramé ulama jahé nyang dong-dong ateueh pintoe peunguasa nyoe keunyoe. Teungku meutuah, ureueng droeneuh jeuet neubangga-banggakan. Keubeunaran nyan milék Allah, Teungku meutuah. Beuh, hana jimat gunci syeuruga lé gurèe-gurèe gata nyoe. Kadang droe dih kadang hai dipeulah. Droe kadang hana meuho, hana meuho tujuan nan singoh. Ka deuh neubangga-banggakan lé pap nyan. Kiban padahai dihina bansa teuh, kiban padahai dihina, difitnah ulama geutanyoe. Nyan nyang asli darah Aceh. Saboh binatang nyan, nan saboh cak tanoh pih hana iba keunan. Mandum hareuta gob, peurampok. Nyan keuh nyan nyang dikheun, ha? Ha? Ureueng tapoh hareuta tacok nyoe keu nyoe. Ka lahé nanggroe Aceh. Bahkan ka dibi fasilitas inoe, ka ibi wewenang inoe. Padahai meunyoe ureueng di gampông sekitar jih, meubulèe hai di eu jih nyan. Cuma backing rayeuk binatang nyan. Backing rayeuk. Cok, pinah keudeh, hana patéh demi Allah, demi Rasulullah. Meunyoe neubiarkan Abu Mudi nyan di nanggroe Aceh, sesat ban saboh Aceh beuh. Demi Allah, demi Rasulullah lôn peugah nyoe. Kujeuet meusumpah. Kujeuet meusumpah ateueh nan Allah. Kujeuet meusumpah ateueh nan Rasul. Sesat ubena bansa Aceh meunyoe neubiarkan cabang Mudi Mesra rata sagoe teudong. Pinah keudeh, cabang Al-Azizah nyan ata sesat. Pinah keudeh. Bèk na lé nyan. Na beuh ureueng Aceh. Na peureulèe, na peureulèe bèk sesat bansa Aceh. Na peureulèe. Ha, beuseujahteura Aceh. Pinah cabang Mudi Mesra di muka bumoe Aceh. Nyan dayah sesat. Hana soe jeuet kheun kan? Awai Abon Aziz peukafé, beuluwasan kubu geuh geubi lé Allah keu Abon Aziz. Beuluwasan kubu geuh dan beugeuh sajan para anbiya. Pinah keudeh nyan, hancô that nyan dayah nyan. Nyan dayah beufasilitas dajjal. Awak seumah dajeu na inan na. Awak peukeunong kèe pih inan na. Nyan awak rhom sihé, awak bak dayah nyan. Ah, na neuteupeue. Di rhom sihé keunoe bak kèe. Tapi bèk jak cuba-cuba ngon tuboh Abu nyoe. Beuh, bèk jak cuba-cuba Teungku meutuah. Tuboh awak kah mungken tuboh kuto. Ka jak teupeukeunong Abu. Abu empok meusawa bijèh. Beuh, lam pap ma keuh. Lôn, ya, lôn memang bangsat, ureueng beujat lôn. Lôn kon lôn peugah lheueh, bui asèe keu lhèe nyoe keu lôn tuan. Lôn kon ureueng malém, lôn kon ureueng panyang ileumèe, lôn kon ureueng berpendidikan tinggi. Kon lagèe gurèe gata. 14 thôn ka iduek, pakon han jitoh bak dayah meunyoe bangsat teutap bangsat. Ka deuh peue droe panyang ileumèe, gob mandum sesat. Ha, gob mandum salek buta. Jih kon salek buta, jih salek teubleuet. Sehingga dibuka taman-taman bunga dibuka. Taman bunga riba dibuka di. Hias teuk. Ha? Ha, peuteubiet teuk fatwa-fatwa burông tujoh, fatwa teumipèe. Ha, peuteubiet hadis-hadis vaksin na, sembayang na. Kadang sembayang tan kadang. Ci tanyong dia na, na depu. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya, ampu ci tanyong dia bak gurèe ku. Ci tanyong dia. Pasal meunoe ileumèe aja. Ha? Peue sigoe bak iklan 250 juta peue? Ha? Ikuti aturan pemerintah. Na peugah lom keu pemerintah, keu Jokowi, ulil amri, nyan ulama lempap. Ulil amri keu pemerintah. Ha, selama pemerintah masih taat. Pajan taat Jokowi binatang? Saban lagèe utak kah jih bacut hareuem teuga that. Pulang, pulang balek harta Abon Aziz, serahkan balek. Peuduek jak woe keudeh u Padang. Bèk tinggai di nanggroe Aceh. Hana nanggroe ma keuh nanggroe Aceh, hana tanoh ma keuh nanggroe Aceh nyan. Bah pih ka manök cuco. Beuh, hana kaba saboh cak tanoh pih di nanggroe Aceh. Karena gara-gara kah, gara-gara kah hanco sesat bansa Aceh ubena. Gara-gara kah ubena ulama, ulama rabi ka peusesat lé kah binatang. Soe kah nyang seusunggoh jih? Yah kah engkau acop óh limpah hati gadeng. Ikrukoh tinggai. Peue na rencana jak bungka sejarah yah kah peue? Sejarah cop óh limpah yah keuh peue? Hana ituri lé awak nyoe jeuet bak kèe hana peue ka cuba-cuba. Nèk-nèk geuh kusoe nan nèk geuh. Ikèe meusoe bijèh. Ha? Meunyoe kah ureueng panyang ileumèe, ka tamong siat. Ka kalon siat bak silsilah, lam silsilah. Ka tamong siat, meunyoe kah panyang ileumèe. Meunyoe hana panyang ileumèe, jak lét ma jak keudéh. Payah tacèk DNA keuh, pane awak keuh. Nyang jibiarkan lé Teungku meutuah. Seumaken ureueng droeneuh neubiarkan ulama-ulama sesat, neubiarkan, maka sesat ubena bansa mulia singoh. Sesat singoh akidah keislaman di nanggroe Aceh. Nyata jinoe, hadis hana tateupeue-teupeue hadis dum kai peuteubiet. Fatwa hana tateupeue-teupeue fatwa dum. Hikmah hana tateupeue-teupeue dum ka. Na tafsir ata yah keubah. Ata yah keubah ngon óh limpah na, nyang tafsir nyan dicok ipakèk. Ijak deuh peumumang bansa Aceh. Meuri that ureueng hantom pernah bi seudeukah, pajoh boh seudeukah. Di uroe. Hana pré, han sép gaji 6 juta. Di gob, pajéh honor 3 buleuen 300 ribèe. 600 ribèe 3 buleuen jak keurija, hana jikomplit. Di paak nyan ka 6 juta ka han sép. Na peuleumah uroe lom, ilôn bèk na beuli ukuek. Bak ma keuh kon, bak yah keuh kon ka hantom ka eu moto. Ah, meudang beureukan keu Vespa Abon Aziz ka pakèk, puta keunoe ka puta keudéh. Inoe ka kèe kuasa hareuta Abon Aziz mantong na cuco geuh. Kon na traku keuh nyan hana ka keubah. Pulang basét bathot keudéh. Seulama hana droe geuh lé Abon Lah. Hah? Hana droe geuh lé Abon Lah. Maka jih jicok kuasa lé binatang-binatang nyan dum. Bèk hana neuteupeue rahsia lôn buka bacut. Na ici tanyong siat, na ituri. Tanyong siat bak Tusop, tanyong siat bak Apa Mudi nyang bak si Mudi pajoh riba nyan, tanyong siat. Ci tanyong siat bak awak nyan, na ituri. Abon Lah. Nyan keuh masa dicok jabatan, nyan keuh masa dikuasai Jeunieb, nyan keuh masa dikuasai Samalanga. Andai saja na droe geuh Abon Lah, tapak geupeuduek teumuka saboh-saboh. Abu-abu Mudi nyan, ha, biar lét mai keudéh. Han geubiarkan awak peusesat umat Islam. Bèk neupiké, bèk neujak bangga-bangga kan droe nyang ulama, nyang kon ulama. Meuteungku hana takheun na. Kon bijèh Aceh pih nyan. Teungku hana takheun ulama Islam. Ulama kon buet moyang-moyang teungku meutuah, ulama meununduk. Han geuh ureueng. Hana geupeugah keu gob dan tidak menceritakan hal-hal yang keburukan orang lain dan tidak pernah memfitnah orang lain dan bahkan juga tidak pernah membangga-banggakan diri panyang ileumèe. Lé teungku lempap asèe nyan dum. Awak pajoh boh seudeukah dum. Nyoe bi seudeukah maté ma hantom pernah. Adoh peurea-rea, jak mita sumbangan, bloe, ha, mita sumbangan, wakaf, bloe keu tanoh wakaf. Hah? Bloe, infak di bansa mulia, infak di derma di bansa mulia. Di gurèe kon dibloe tanoh, ha, bloe tanoh buka pesantren, buka cabang, tengok ban ka maju ka. Wang muka ka sekian. Nyan bisnis-bisnis teungku lawét nyoe, dan teungku-teungku nyang geumaséh, nyang beutôi-beutôi, nyang tidak menjual agama Allah dan tidak menjual ayat Allah. Beutôi, keikhlasan hati geupeurunoe bansa, tidak mengharapkan sesuatu dan juga tidak mengharapkan ini itu hana. Dan hana peureulèe geujak pujoe droe, pi teungku-teungku lawét nyoe. Lagèe-lagèe Hollywood ka. Lagèe-lagèe Hollywood ka, lagèe-lagèe Bollywood ka teungku-teungku lawét nyoe. Aci neukeupeurintah ka peudong moto, trek moto, ka buka pintoe yue shooting lom. Ha, leueng ka karpet ijo lumoe ijak. Ha, lumoe lewat, leueng ka karpet. Nyan ban ka, ka peumulia ma keu deungon yah. Keu gurèe nyoe gohlom teuntèe teungku meutuah droe kadang hana meuho, hana meuho dah. Nyan haba keu lhèe keu gurèe geupeugah. Beutôi, hana tabantah. Tapi toh gurèe ya. Bèk salah-salah gurèe nyan teuk. Beuh, bèk salah-salah gurèe. Salah neupiléh gurèe, meu'èk asèe nyan teuk. Salah neupiléh gurèe, itamong keusesatan nyan teuk. Ha, lôn jeuet neueu hana peue-peue bah meugroe. Nyang peunteng buet keubejatan, buet keubejatan hana lôn lakukan. Buet jak peusesat bansa hana. Pribadi lôn hana manusia nyang sempurna. Hana manusia nyang perfect, beuh. Lôn na keusalahan. Lôn leubeh, leubeh daripada keusalahan ureuëng droeneuh lôn peubuet. Lôn kon ureuëng panyang iéleumé, Teungku, kon ureuëng lahé bak dayah, kon ureuëng treb bak dayah, dan lôn kon ureuëng tinggi panyang peundidikan, hana, Teungku meutuah. Nyoe lôn jak peulalé-peulalé ureuëng droeneuh pih hana meupucam, kan? Eh? Lakée meu'ah bri that. Kadang na menyinggung peurasaan até ureuëng droeneuh, kan? Lakée meu'ah bri that. Karena tujuan lôn nyoe kon keu lôn. Keu ureuëng droeneuh, keu aneuëk-aneuëk droeneuh singoh. Inoe ka keunyataan jinoe neukalon, meunyoe barokon, oke lah. Lôn sidroe nyang hina lé pap nyan, kan nyo? Tapi jinoe, 80, 50% nyang hina lé pap nyan ka inoe. Kamoe kan? Hah? Hai. Berterima kasihlah kepada Allah. Andai saja lôn hana kuberkoar, 80, 50% jeuet keu kafé bansa Aceh lôn. Ikeuneuk jak peusesat ureuëng droeneuh. Contoh neukalon bangunan-bangunan inoe nanggroe Aceh, rata sagoe. Rumoh ubé-bé raya sapo. Salib na lapan-lapan boh sapo bak jeundela meutipék-tipék dum. Na geupeurunoe lé gurée awak kah? Hah? Na geupeurunoe? Hana kan? Abusyik nyang peurunoe nyan kan? Abusyik nyang peuingat nyan kan? Ha. Na bantah. Ikei trok bak kantô bupati, trok bak kantô gubernur, kuselidiki, kuperiksa bak jeundela lam pukoi mai rata-rata mandum. Salib, nauzubillah min zalik. Nyoe bék galak that peugah-peugah meunoe beuh. Nyoe meunoe bék galak that peugah. Oh, meunoe, ai, oh, contoh, salib. Bék peugah meunoe lom. Pat lom ma teuh. Hah? Nyang peugah-peugah lom, pat lom. Pane até manusia meunoe, nyang ka punggong, punggong sidroe ratu hai bangai. Hana mupat-pat ka lom. Nyan lom punggong ratu. Ratu nyang awak ba kireuh jih teulanjang masa nyan. Nyang keu nyan dicok. Pakon bangai ureuëng droeneuh. Bék watée tapeurunoe salah, mantong peuet pageue rhot 2024. Paleng kolot Aceh, Provinsi Aceh, paleng kolot. Beuh, bék peugah-peugah keu Sri Lanka, kuto that, Bangladesh, kuto that, provinsi, kuto that, Burma, kuto that, awak Thailand, kuto, loh nanggroe droe. Mantong peuet pageue rhot 2024, mantong göt nanggroe gob. Beuh, beuh, mantong göt provinsi gob. Ngon nanggroe Aceh paleng bangai. Paleng buta huruf, paleng buta warna, Provinsi Aceh. Nyoe lôn lakée meu'ah, bék neuri até ata keunyataan nyang lôn peugah. Tapi ureuëng droeneuh tidak menerima kenyataan dan tidak menerima juga kebenaran. Nyoe ureuëng droeneuh ka salah jipubat. Gadoh pujoe-pujoe inoe ureuëng nyang ka teugelar. Padahai soe nyang geular? Dipeugeular-geular droe sagai, dipeulama-ulama droe sagai. Man peureuté-peureuté fanatik buta nyang hana bangai, hana meuturi, ya. Nyang hana ituri nyang toh ulama. Ha? Nyang toh ulama nyang wajéb talindungi, nyang wajéb tasayang, nyang wajéb tacintai. Kon lempap-lempap pajoh hareuem, pajoh riba. Kon Teungku meutuah. Kon lempap-lempap pujoe droe. Kon. Contoh lôn boh, lôn peugah sidroe. Abu Amran Wali. Nyan, hai. Hantom peunah kata-kata kuto bak gobnyan. Hantom peunah meumojok bah pih na antek-antek nyang peugah sesat nyoe sesat jih. Sesat. Rateb Siribée sesat. Hah? MPTT sesat. Ma keuh na sesat. Rateb-rateb ka sesat. Keu rateb ka peugah sesat. Gob sesat. Inoe ban na geubi keuleubehan lé Allah inoe keu sidroe-droe ureuëng, ban geutanyoe tidak mampu hana geubi keuleubehan, ka tapeubrok gob. Sesat gob tapeugah. Padahai geutanyoe ma teuh tan tateupeue, reudok teuh tan tateupeue. Hai, keupandaian ureuëng nyan bak maséng-maséng teumpat geupeuduek. Beuh, kadang-kadang na ureuëng bangai hana muphom bagian nyoe, carông bagian jih. Jih na teungku, jadi bék iri até. Beuh, gata lôn teupeue iri até, ureuëng brok até. Nyang keujeuet sakét, sihat, peue kumeudoa lom. Nyang kumeudoa sigoe teuk, buah ba kireuh ka. Hah? Kana peuet goe kumeudoa, alhamdulillah geukabulkan. Hah? Geukabulkan, alhamdulillah, keu gurée nyang phon rot dayah. Peue lom, keudua, tutong toko. Nyang keulhée, payah peuplueng keudeh operasi reukueng. Nyang keupeuet, operasi aneuk mata. Ci tanyong bak gurée keuh siat. Yue meudoa keu kée siat, meunyoe kée teumeureuka ngon gurée awak kah. Neubi ya Allah ya Tuhan lôn, meunyoe memang lôn ureuëng teubar fitnah, ya Allah ya Tuhan lôn, neubi lôn keuh bék seulamat. Bék deh Bèk do, rilek mantong. Bah, ilôn hana kuat lawan ureueng droeneuh, ilôn hana peureulèe kujak lawan ureueng droeneuh. Ilôn nyang peureulèe kulawan biek-biek tamong nyang jak meungaku-meungaku droe ulama. Hah? Nyang ka meungaku droe ulama nyan kon awak droe teuh. Picok keudeh, pinah keudeh. Apabila peureulèe, bubarkan dayah Mudi Mesra. Cabang sesat nyan. Nyan awak teumeureuka deungon Abu Aziz nyan. Kon na ipeugah bak dakwah jih. Ya, bak dakwah jih na nyoe. Hanjeuet na ureueng saleh bak dayah Mudi Mesra, sabab na geupeugah lé Abu Aziz. Peue ipeugah, pukoi mai. Bèk na ureueng saleh, peue cit beuna ureueng bangsat nyang lagèe jih, ya. Beuna ureueng bangsat nyang keujeuet aneuk murit jih rata-rata tukang teubar fitnah. Neupatéh, rata-rata tukang teubar fitnah aneuk murit jih, ya. Nyang sukses-sukses inan nyang jak-jak beuet, patéh aneuk pancuri piôh dumia jak beuet bak dayah Mudi Mesra. Bèk neupiké aneuk peutani Teungku meutuah, piôh, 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 piôh. Rata-rata aneuk peujabat. Aneuk toke sabu. Aneuk toke sabu-sabu na inan di dalaman. Bèk neupiké peue. Hana patéh, aneuk pancuri piôh pih na cit di dalaman. Toh pancuri piôh, nyang pakék dasi. Para koruptor. Rata-rata inan na. Aneuk-aneuk bisnis dum. Nyang aneuk-aneuk peutani lagèe-lagèe geutanyoe Teungku meutuah piôh, Teungku meutuah han sép uang muka, uang muka sekian juta. Hana sép uang bulan. Inoe seudeukah gob, inoe cok peubloe. Nyan ban ka ipeugoe bisnis inong droe Aceh. Jak trép layeue-layeue jak beuet bak kubu. Tupo bisnis nyang payan geuyue. Ha, tupo bisnis, ha, keu nyan teungku-teungku beuo dum. Teungku-teungku bèk payah keureuja. Teuh ateueh panggong jak teuh meudakwah, nyan pih péng hanjeuet kureueng, teungku lawét nyoe. Ka geupeuloe agama ka teungku-teungku lawét nyoe, teungku meutuah. Hana saban lé teungku jameun. Ha, teungku-teungku lawét nyoe, teuh peugöt filem porno carông. Filem porno nyoe peugöt mantong bak teungku-teungku meudakwah lawét nyoe. Kareuna péng sangat-sangat geuharapkan inoe. Imbalan inoe deungon péng. Ha, kon göt geujak peugöt filem porno keudeh. Peue teuma buet, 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 meudakwah, dakwah, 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 dakwah. Peue dakwah 24 jeuem inoe? Ha, nyang meulawan keumungkaran inoe. Nah, meusaboh tan, malah ka biarkan inoe keumaksiatan, contoh inoe. Macam-macam dum lahé dum ureueng peugöt bak TikTok. Macam-macam dipeumalée maruah. Adakah kedatangan mereka WH? Adakah kedatangan MPU? Adakah kedatangan NU maupun MUI? Meusaboh tan keuhai limpap. Peue cit ka meudakwah, teuma hana payah ka meudakwah tadi. Dakwah pih ateueh panggong, ateueh na dakwah, na dakwah 2 jeuem meuseujid, na peugah haba serius 15 minit, laén haba lucu tu. Pojok keu gob, sindir keu gob, nyan kabeh hayeue nyan bak Pak Aceh. Alah, hai Pak. Teungku jameun watée geumeudakwah disaat lucu-lucu, tidak memfitnah orang lain, tidak menebar kedustaan orang lain, dan juga tidak menyindir-nyindir orang lain. Kon lagée tu.